Так, эпӗ iPhone ҫине ӳкертереп видеона, ҫавӑнпа та пӗлмес хӑш камера ҫине пӑхмалла. Димӑна каҫарасса шанатӑп. Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар калаҫать. Пурне те салам. Паллах, чи малтан ман сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен пӗрремӗш видеона кӑларнӑ хыҫҫӑн Эпӗ хытӑ тӗлӗннӗччӗ тата хавхаланнӑччӗ сирӗн ӑшӑ сӑмахсемпе тата икҫӗр ҫын ҫырӑннипе. Мӗншӗн тесен вӑл маншӑн чӑнах та пысӑк кӗтменлӗх, ҫавӑнпа та пысӑк тав сире. Мала та эсир нумайланса пырасса шанатӑп тата ман хавхалану ӳссе те ӳссе пытӑр. Тавтапуҫ сире. Тата пӗрремӗш видео кӑларнӑ хыҫҫӑн эпӗ Инстаграмра опросник турӑм, ыйту ыйтрӑм. Мӗн пирки мала сирӗнпе калаҫмалла-ха тесе, мӗншӗн тесен тепре калап, эп пӗлмест, мӗн пирки калаҫма пулать. Мана мӗскер тӗлӗнтерчӗ, пӗр вуникӗ ҫын ҫырса ячӗ, мана Ксюша тархасшӑн каласа пар-ха чӑваш историйӗ пирки тесе. Чӑваш историне пӗлместӗн пулсан вара мӗн тумалла? Мана чӑнах та чӑваш историкӗ пек куратӑр. Мӗншӗн тесен эп ҫук. Вот эсир астӑватӑр-и, пӗчӗккӗ чухне шкулта, шкул саккинче Пӗр кӗнекесем кун пек калатчӗҫ пирӗн истори пирки, теприсем урӑхла вариант калатчӗҫ. Хӑйсене пӑртак ӑслӑрах туякан ҫынсем тата урӑхла версе калатчӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑваш историне эп ҫав тери пӗлекен шавлаҫҫӗ, пӗлекен ҫын тесе шутламастӑп. Мӗншӗн тесен вӑл питӗ пӑтрашӑнчӑк манӑн пуҫра. Хам ҫине вӑл япалана ман илес килмест. Сире питӗ килӗшет пулсан, паллах, эсир Хӑвӑр YouTube канал пуҫласа кӗме пултаратӑр и ытти халӑха, тӑван халӑха савӑнтарма пултаратӑр. Ҫавӑнпа та паянхи видео сире валли кӗтменлӗх пулма пултарать, мӗншӗн тесен эп чӑваш культури, чӑваш истори пирки пӗр сӑмах та каламастӑп. Пӗртен-пӗр япала вӑл пулать чӑваш чӗлхи, чӑвашла. Паянхи видеора вара эпӗ сире паллаштарасшӑн Ҫав тери йывӑр профессипе. Пурте йӗри-тавра шутлаҫҫӗ манӑн ӗҫ тата хобби ҫав тери ҫӑмӑл тесе, анчах та эп каҫсемпе ҫывӑраймастӑп. Вӑл чӑнах та йывӑр, нумай ҫын пек шутламасть пулсан та иллюстратор профессипе, мӗншӗн тесен эпӗ хама Инстаграмра, хамӑн Инстаграмра хама ҫырнӑччӗ иллюстратор тесе. Вӑл ҫав тери тӗрӗс япала мар, паллах, мӗншӗн тесен професси енӗпе эпӗ иллюстратор мар. Ытти чухне пурнӑҫра эпӗ ӗҫе ҫӳретӗп. Иллюстраторство вара маншӑн вӑл хобби кӑна, юратнӑ япала, ҫавӑнпа та вӑхӑт тупсан паллах эпӗ ӳкеретӗп, хӑш чухне заказсем илме тӑрӑшмастӑп. Мӗншӗн тӑрӑшмастӑп? Мӗншӗн тесен эп пӗрехмай калатӑп, заказчиксемпе ӗҫлеме юратмастӑп тесе. Ҫак япала валли, паллах, темиҫе причина. Причина чӑвашла мӗнле пулать? Тухтӑр, ман сире паян питӗ хамӑн хоббири ӑнланмалӑх тата йывӑрлӑхсем пирки каласа парас килет. Эп астӑвап, эпӗ шкул ачи пулнӑ чухне манӑн тантӑшсем, хӗр-тантӑшсем пӗрехмай тачӗҫ принцесса тата урӑхла илемлӗ хӗрсене ӳкермешкӗн вӗсем тӑватчӗҫ ман ӳкерчӗксенчен сӑрӑсем, раскраска вырӑсла каласан. Арҫын ачасем вара ыйтатчӗҫ ИСО урокӗнче вӗсене валли ӳкермешкӗн. Хӑратма пултарнӑ вот, ӳкерместӗн пулсан эпир санпа тек юлташсем мар. Юлташсем мар. Паллах, эс храм вӑл япалара, мӗншӗн тесен сан юлташне ҫухатас килмест. Ӳссен кӑна эс ӑнланан, вӗсем сан юлташсем те пулманнине. Шупашкар калаҫать. Иккӗмӗш, чуна пырса тивекен йывӑрлӑх мана кӳрентерет чӑнах та, мӗншӗн тесен аслӑрах ӑрури ҫынсем, пирӗнтен аслӑрах ҫынсем, шутлаҫҫӗ, енчен те художник е иллюстратор компьютер е планшет е тата урӑхла техника усӑ курчӗ пулсан, ӑна ӳкерме ҫӑмӑл пуль тесе. Эп астӑватӑп, хамӑн пӗрремӗш планшета илнӗ чухне эп ҫав тери нумай вӑхӑт пӗр икӗ уйӑх ирттертӗм пулӗ программӑна вӗренсе ҫитмешкӗн, мӗншӗн тесен сан аллура темле урӑхла инструмент, паллах. Ҫав инструмент ӑшӗнче тата тӗнче чухлӗ инструмент, сан вӗсемпе пуринпе те ӗҫлеме пӗлмелле. Ҫавӑнпа та тархасшӑн ан кӳрентерӗр иллюстраторсене, художниксене. Компьютерпа ӳкереҫҫӗ пулсан та, планшетпа ӳкереҫҫӗ пулсан та вӗсем ҫав тери нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ вӗренмешкӗн. Сире кайран курма кӑна вӑл ҫӑмӑл, куҫ илмесӗр пӑхма юратаҫҫӗ вара нумай чухне аэропортра е вокзалта. Вот так вот. Чӑнах та хитре. Ҫын, ҫын ӗҫленине пӑхма ялан питӗ лайӑх тата туйӑнать ҫын питӗ ҫӑмӑллӑн ӗҫлет пуль тесе, анчах та вӑл тӗрӗс мар. Тепӗр йывӑрлӑх вӑл стиль. Стиль. Иллюстраци стилӗ юрать. Нумай чухне заказчиксем ман пата килеҫҫӗ Инстаграм урлӑ, мӗншӗн тесен Инстаграм вӑл. Ну, хӑйне евӗр ҫав тери чаплӑ мар пулсан та, анчах та портфолио мӗншӗн тесен кунта вӗсем курма пултараҫҫӗ мӗнлерех майпа ӳкеретӗп эпӗ тата кам валли. Ытларах ача-пӑчала ӳкерчӗксем ман паллах. Ҫавӑнпа та маншӑн питӗ пысӑк тӗлӗнтермӗш хӑҫан вӗсем мана ыйтаҫҫӗ портрет ӳкерме, пӗр-пӗр дизайн тумашкӑн е тата урӑхла япаласем. Ну, эсир куратӑр мӗскере ӳкеретӗп эпӗ. Халӗ вара эпир сирӗнпе чи пысӑк йывӑрлӑх пирки калаҫатпӑр. Нумай чухне заказчикӑн тата иллюстраторӑн тавракурӑмӗ ҫеҫ мар, ку тавракурӑм пирки мар, ку вырӑсла каласан чувство насмотренности, чувство красоты, илемлӗхе курма пӗлес туйӑм. Илемлӗхе курма пӗлес туйӑм тӗрлӗ пулма пултарать. Тӗслӗхрен, манӑн юратнӑ иллюстраторсем хушшинче вӑл ытларах Европа енчи иллюстраторсем ҫав тери вӗсем йывӑр мар, вӗсем пӗчӗк ачалла ӳкернӗ. И мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен ытти платформӑсенче те ҫакӑн пек майлӑ ӳкерчӗксем ҫав тери ну в тренде, вӗсем халь час-часах усӑ кураҫҫӗ, вӗсене рекламӑра усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана килӗшет йывӑр мар майпа ӳкернӗ иллюстрацисем. Заказчикӑн вара тавракурӑмӗ паллах урӑхларах пулма пултарать, вӑл дорого богато, нумайрах япала пултӑр, унӑн иллюстрацийӗнче ун пеккисем те пур. Паллах, сана питӗ йывӑр ӑна килӗшмешкӗн, мӗншӗн тесен саншӑн илемлӗ вӑл кун пек, уншӑн илемлӗ урӑхла. Кайран вара вӑл кушакне симӗс тӗслӗ ӳкерме ыйтрӗ. Кушак симӗс мар-ха вӑл. Ун пек чухне ӳкерме ҫав тери йывӑр, мӗншӗн тесен сана иллюстраци, сана хӑвӑн ӗҫ килӗшмерӗ пулсан, сан нимӗн те тӑвас килмест. Нумай чухне калас килет, все, эпӗ ӗҫлеместӗп, илсе кайӑр урӑх иллюстратор патне, ман, ну, мана килӗшмест, ҫавӑнпа та эпӗ ӗҫлеме хатӗр мар тесе. Укҫа илес килет пулсан, ҫын мӗскер ыйтать, ҫавна тума тӑрӑшмалла. Пысӑкрах организацисемпе, мӗскер мана килӗшет пысӑк организацисемпе ӗҫлени, вӗсем, вӗсен ыйтусем санпа та сахалрах нумай чухне. Вӗсем ыйтмаҫҫӗ, а мӗншӗн эп ҫакӑн чухлӗ тӳлерӗм, а хӑҫан эсир ӳкерсе пӗтеретӗр, а ма кунта ҫавӑн пек, ну, ҫавӑнпа вӗҫлетпӗр. Тата, паллах, кашни профессин хӑйӗн лайӑх тата япӑх енӗсем пур. Эп сире япӑх енсем пирки каларӑм, мӗншӗн тесен вӑл ну, япӑххи ытларах куҫа курӑнать нумай чухне. Манран пӗчӗк сӗнӳ вӗҫӗнче. Хамӑн опытпа паллах, эпӗ хама питӗ пысӑк тав тӑватӑп. Это нарциссизм. Ҫук, эпӗ хама тав тӑватӑп, ма йӑмӑк та чӑннипе каласан ҫавӑн пек. Эп ӳкерме пӑрахманни манӑн пурнӑҫа икӗ ҫул хушшинче ҫав тери вӑйлӑ ылмаштарчӗ, мӗншӗн тесен халь ман йӗри-тавра ҫав тери интереслӗ ҫын нумай. Манӑн урӑхла плансем, ман пурнӑҫ курӑмӗ те урӑхла паллах. Йӑмӑк та хӑйӗн фотографийӗне ҫав тери юратать, ҫавӑнпа та кашни кун йывӑр пулсан та, нумай ӗҫлемелле пулсан та, паллах, вӑл телей, мӗншӗн тесен эсӗ кунта хӑвна килӗшекен япала тӑватӑн. Ҫавӑнпа та сирӗн те ҫемье ыйтусем пур пулсан хӑвӑр пата Вот, ман ӳкерес килет, ман юрлас килет пулсан нихҫантан хӑрӑр, мӗншӗн тесен пурнӑҫ тӑршшӗпе хӑвӑра вӑрҫни ма ҫак япалана туса пӑхмарӑм-ши тесе вӑрҫасси ҫав тери лайӑх япала мар. Ҫавӑнпа та хальлӗхе сире вӑхӑт пур пулсассӑн ӳкерӗр, ташлӑр, юрлӑр. Пурнӑҫра лайӑхлах пулать. Питӗ пысӑк тав сире. Эпӗ кайрӑм ҫывӑрма. Октябрьте тухатпӑр эпир е е хӑҫан? Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен? Сможешь такое сказать? Тепре тӗл пуличчен. Да. Спустись немного с небес на землю. Тепре тӗл пуличчен. Как бы ставьте лайки. Лайксем лартӑр. Ксюша, лайксем мар, наверное. А мӗскер-ха вӑл чӑвашлан пекех Ну, лайк. мне она кажется какой-то другой. Килӗшет лартӑр. Килӗшет. Килӗшет лартӑр. Yes. Слушай, у него прям Вообще классно охеренно. получается. Ты чуваш местами? Восточные корни. Килӗшет лартӑр. Ҫырӑнӑр? Ҫырӑнӑр. Спасибо, спасибо. Слушай, у тебя реально классно получается. Ну все. Ты дарование. Юная. Юное дарование.